Masih bisa nganter kagak? Hah. Yaudah, kalau emang nggak bisa, kirimin alamat puskesmasnya sekarang ya. Gue mau ngambil paketnya si Bita, biar gue yang anter, ya. Hah? Mas Dul, dicariin Mbak Bita. Suaranya Poppy tuh. Aduh, gimana dong nih? Pasti Bita mau nanyain paketnya. Ini gambar apaan? Gedung buat lomba. Ember banget tuh anak mami. Udah mulai nggak jujur sama gue nih. Katanya nggak mau ikut lomba. Lo sendiri gambar apaan? Lo ikut lomba kan? Tapi lo duluan. Tapi buktinya gambarnya hampir jadi. Nah, nggak usah ngeles lo kayak bajai. Lo ikut lomba kan intinya? Kalau iya kenapa? Lu takut kesaing? Lu takut kalah sama gua? Siapa takut sama lo? Ah, nih, gue yang bakal menang. Kata mami gua. Apa? Lupa, lu sih motong omongan gua. Halo, ceweholic.com, ada yang bisa dibantu? Mohon maaf ya Ibu Susi atas ketidaknyamanannya. Iya Bu, kurir kami sedang dalam perjalanan. Iya, terima kasih. Alhamdulillah, akhirnya selesai juga. Sekarang tinggal laporan ke kantor. Kak Bita. Jadi gini Mbak Bita, tadi saya dapat telepon dari pelanggan. Mereka semua komplain, terus marah-marah. Katanya barang mereka belum sampai. Yang lebih parahnya lagi Mbak Bita, kita dikira online shop abal-abal. Dan mereka juga ngancam mereka akan nyebarin ke semua sosmed kalau online shop kita penipu. Ada berapa pelanggan yang komplain? 3 Mbak. Telepon Devi, dia di mana? Siap, Poppy telepon sekarang. Kamu aja nggak? Kalau Poppy ribet. Siap, Mbak. Ya lo, Mbak. Oh, sudah Mbak, tenang aja. Semua barang sudah saya kirim. Nah, kalau belum ada yang terkirim, itu Mas Dul. Hah? Dul? Si Dul anak sekolahan itu? Poppy diam. Devi, kamu gimana sih? Saya kasih tanggung jawab ke kamu, kenapa kamu malah kasih ke orang lain? Kalau kayak gini kan nama perusahaan jadi taruhannya. Ngerti gak sih kamu, Dev? Ya ampun, Mbak Bita, kita nggak boleh taruhan. Itu sama aja judi. Pop, mendingan sekarang kamu panggil Dul, suruh dia kesini. Tapi janji ya Mbak Bita, kalau nggak bakalan taruhan, cepet Poppy! Iya Mbak. Halo? Hah? Lu bisa diantar? Kenapa? Kecelakaan. Waduh, kenapa baru kabarin sekarang sih? Aduh. Gimana dong nih? Gimana nih? Wah, gimana nih? Kenapa lu, Dol? Ojek yang gue pesen kecelakaan. Paketnya belum sampai. Aduh. Kata mami gua. Kata mami lu. Ambil lu ngojek. Kadang gawat kayak gini, masih aja yang ngutip kata mami lu. Wah, lu Joy, keterlaluan banget Joy. Temen lagi susah gini gak dibantuin. Kenapa sih lu? Lu masih musuhan sama gue? Yaelah, Dul. Sebenarnya simpel kali. Lu tinggal telepon aja tuh tukang ojek, lu tanya sama dia, Bang, masih bisa lanjut nganter nggak? Lah kalau nggak bisa? Ya lu yang nganter lah. Hah? Kamu jadi pahlawan. Halo? Bang, masih bisa nganter kagak? Hah. Yaudah, kalau emang nggak bisa, kirimin alamat puskesmasnya sekarang ya. Gue mau ngambil paketnya si Bita, biar gue yang anter, ya. Mas Dul, dicariin Mbak Bita. Suaranya Poppy tuh. Aduh, gimana dong nih? Pasti Bita mau nanyain paketnya nih. Aduh, mati gue. Hai Poppy. Apa kabar? Udah makan siang belum? Mas Dul mana? Dul, tadi ada deh. Tapi kemana ya? Oh, Poppy tahu. Pasti lagi ke sekolahan kan? Maksudnya apaan sih? Dul ke sekolah? Mbak, Dulnya nggak ada. Mungkin dia lagi sekolah. Gak percaya gue. Bener ya, Dul? Mbak Bita mau kemana? Mau ke sekolahannya si Dul ya? Poppy! Dul! Heh! Dul mana? Hah? Dia nggak ada. Ini kalian berdua sekongkol ya? Awas ya, kalau sampai bisnis gue hancur, kalian bertiga gue tuntut. Parah-parah ke sini. Ayo saya bantu mas. Bantu gimana? Yang ada lu nyusahin gue ntar. Karena jadi lama ntar kerjaan gue. Halo, selamat siang. Dengan cewekholik.com ada yang bisa dibantu? Saya mau bilang terima kasih ya buat pelayanannya. Oh iya, kurirnya juga ganteng banget ya. Barangnya memuaskan. Terima kasih ya Mbak atas kepercayaannya. Ada lagi Mbak? Saya titip salam ya buat si Mas Dev yang ganteng itu. Oke Mbak, nanti akan kita sampaikan. Terima kasih dan selamat siang. Bukan komplain. Dekan. Poppy, Maaf, Mbak. Mas Devi, selamat ya. Mas Devi dapat salam dari customer. Katanya Mas Devi ganteng. Udah gitu servisnya memuaskan. Selamat ya, lo udah menyelamatkan nama perusahaan. Kak Bita pasti bangga. Ya kan, Kak? Enggak, biasa aja. Ngapain kamu masih di sini? Sana tuh, benerin komputer saya. Ngadet mulu. Oke, Mbak. Selamat malam. Ada paket nih. Malam. Iya. Kok baru datang sih? Kan saya nunggunya dari pagi. Iya, Bu. Tadi di jalan ada masalah. Maafin ya. Ya udah sini. Saya permisi dulu, Bu. Ya. Boro-boro gue dikasih minum gerah-gerah gini. Lagu saya. Dul, ngapa lu lemes begitu? Ngantuk, Pak, lemes. Semalam keliling-keliling Jakarta, bawa barang. Dul! Maksud lo apa, ha? Kemarin ngambil barang dari Devi? Gue, Kalau lo nggak suka sama gue ngomong dong, jangan kayak gini. Bu, Lo sengaja ya mau ngancurin bisnis gue? Gara-gara lo, pelanggan pada komplain, tau nggak? Maaf-maafan. Kok maaf-maafan ke lebaran? Pak, bilangin dong, minta maaf gue. Ini mah minta lu apaan? Pak. Bukan urusan gue ini mah. Lu aja udah sana. Enggak, gue mah enggak. Gue sendiri lagi dah. Minta maaf gampang ya.